Keprahai sini hani borok ni bangui saprong ke bubagra he nungui sini borok rono bubagra ni bumungui sowui sini borok rono busuk borok financially rang naka tabok ke sini borok rono pogui paika sini borok rono phalui roka omohai borok rok sini elaka sara Tripura o jebo bono birudita khaito bono haroya khaito chungbu o elaka ni ngui tini u misil theke chungbu kok rolai thai je chung salai thai borok no chung o tini killa o bu chung haroya tmane omole omohai borok sini borok no thungmani ase kuduk sujug roi tongbui teibu sujug ro hake borok sini borok no teibu phalnai tabok borok ni na hor bung kaisano bahike power of phaifimanai power kaisa sinai tongbu je proprono tini chung borok bohai borok no birudita khaitai tini chini jati hi samani bubagrani bumung no phnangui তিনি অমহাই বড় রণসং বিরোধিতা খাইবানি চিনি কর্তব্য চিনি উ কর্তব্য পালন মা খাইনাই তিনি হাইনি বাঙ্গই যত অরব খাইনাই বেলাইকে সাতুং কুপ্রা বিসিং ফানো ফাইবই চিনি খা দুমানি মিছিল বন প্রকাশ খাইয়ানি বাঙ্গই ফাইমানি বাঙ্গই আ যতন হামবাইয়া পইনো তিনি উ চিনি সবা কিসা ন সিকনসা ন গথাগই রখা হামবাই